zaprzyjaźnionego mojego monarchisty, który jest zwolennikiem takiej tezy, idei stworzenia Rzeczpospolitej Trojga Narodów w formie Polaków, Ślązaków i Kaszubów. Co pan o tym powie? Królestwa Polskiego nie tam Rzeczpospolitej, Panie Boże. Po prostu Królestwa Polskiego. Jak jest król, to jemu jest wszystko jedno, bo mówią jego poddani, byle płacili podatki. Porządny król się w takie spory nie wdaje i jeżeli jego urzędnicy tam tępią mu poddanych, to wali urzędników. Bo dobry król wie, że jego głównym wrogiem są jego właśnie urzędnicy. Właśnie urzędnicy jego wrogiem. Król broni swoich poddanych przed urzędnikami królewskimi, którzy tam mają swoje jakieś feneberie, prawda, są ważni, prawda. Nie. To król musi takich ludzi tępić. No i tak jest w monarchii. Natomiast niestety w demokracji ci urzędnicy rządzą. Dobrze. To teraz jeszcze ostatnie dwa pytania i przejdziemy może do pytań z czatu, bo widzę, że sporo jest właśnie pytań, ale ostatnie dwa pytania. Jak się pan czuje jako autorytet do wielu prawicowych młodych osób? Jak się pan z tym czuje? Wie pan, przez 70 czy 65 lat, prawda, głoszę rzeczy oczywiste, znaczy głosi rzeczy proste i oczywiste, sprawdzone, to człowiek wyrasta nieoczekiwanie na autorytet. Dzisiaj człowiek, który zacznie mówić, że 2 razy 2 jest 4, to się mówią, 2, 4, naprawdę? Prawda, ludzie, nie no, pana, jak była pani ta, jak ona się nazywała, taka idiotka, taka mniej więcej jak pani Żukowska, która była na Uniwersytecie Kardynała Wyszyńskiego, i ona tłumaczyła, że w małżeństwach homoseksualnych rodzi się tyle samo dzieci, co normalne. Cała sala ryczała ze śmiechu, a ona z całą powagą broniła tej swojej tezy. Otóż no, tacy ludzie teraz są, to są wariaci. I ja teraz to, co ja robię, ja jestem nie tyle autorytet, pamięta pan bajkę Nowe Czaty Króla, prawda? O Andersena. I ja jestem jak ten chłopiec, który mówi, patrzcie, król jest nagi. To wszystko, co mi wygadują, to jest bzdura. Te równouprawnienie kobiet, prawda? Te popieranie ludzi pracy, prawda? Tutaj te wszystkie acquis communautaire. Wiecie, wszyscy państwo czytali książkę Orwella Folwark zwierzęcy, nie? To jak ktoś się zajmuje polityką, ten oczywiście czytał Animal Farm, prawda? Folwark zwierzęcy. Nawet była chyba lektura szkolna w tej historii. Mamy to słynne zdanie, które brzmi, że wszystkie zwierzęta są równe, ale niektóre są równiejsze. Otóż wyobraźcie sobie, że istnieje coś takiego jak Karta Praw Podstawowych i Unia Europejska kategorycznie się domaga, że wszystkie państwa ratyfikowały również Kartę Praw Podstawowych. Uwaga, Wielka Brytania i Polska odmówiły. Przynajmniej nie w całości. W tej Karcie Praw Podstawowych to jest manifest marksizmu-leninizmu, tak nawiasem mówiąc. Gdyby ktoś to przeczytał, nikt tego nie czyta. Otóż w tej Karcie Praw Podstawowych znajduje się następujące zdanie. Uwaga. Kobiety i mężczyźni muszą mieć równe prawa, co nie wyklucza przyznawania przywilejów dla jednej z tych płci. Jak Boga kochamy, że chcę wyjęte z Orwella. No. Dobrze, ostatnie tylko pytanie i przechodzimy do tych pytań czatu. Co chciałby pan powiedzieć ogólnie tutaj tym 200 osobom, które są obecnie na transmisji na żywo oraz osobom, które będą to później oglądać w sprawie śląskiej? Czy mają się Po prostu, że musimy wrócić do normalności. Tak jak było w czasach Królestwa Polskiego, gdzie nikt prawda, się nie zajmował, po jakiemu mówi ksiądz. Królowie, prawda, nikt się nie zastanawia, czy książęta śląscy to oni byli Polakami, czy Niemcami, czy Ślązakami, prawda. Nikt się tym problemem nie zajmuje. Z pojawieniem się języka pisanego, radia i telewizji powstał problem języka, prawda. Dawniej jak człowiek jechał z Krakowa do, powiedzmy, Kijowa, to język stawał się coraz mniej polski, a coraz bardziej ukraiński. Ale w każdej wsi był inny. To samo było z jakimś śląskim. Niestety
radio i telewizja wymyśliły ujednolicenie tego języka. I od tej pory zaczęły się problemy. To ja bym był za tym, żeby się tymi problemami po prostu nie przejmować. Nie rozwiązywać w ten czy inny sposób, po prostu się nimi nie przejmować. Dla mnie jest kompletnie obojętne, w jakim języku mówią ludzie, byle, prawda, spełniali elementarne obowiązki państwa, czyli krótko mówiąc, płacili podatki, prawda, i tyle. Dobrze, dziękuję.